Funsionáriu kontratadu maioria iha Ministériu Komérsiu Indústria seidauk tama servisu tanba seidauk simu kontratu. Funsionamentu servisu administrasaun Estadu hahú la'o hikas ona hafoin férias ba Natál ho tinan foun, maibé ministériu sira balun to'o ohin loron funsionáriu sira seidauk tama fila fali servisu. Observasaun GMN iha kinta-feira semana ne'e iha Ministériu Komérsiu no Indústria, funsionáriu barak mak seidauk tama hikas servisu, liuliu funsionáriu kazuál sira, tanba seidauk renova sira-nia kontratu. No tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, funsionáriu barak iha ministériu seidauk simu saláriu décimo terceiro, no funsionáriu balun mós la simu saláriu fulan Dezembru to'o agora, tanba orsamentu tinan 2025 ba saláriu no vensimentu ministériu nian hetan negativa. Nune'e ministériu seidauk halo pagamentu ba funsionáriu sira. Ekipa GMN tenta atu entrevista Ministru Komérsiu no Indústria, maibé sei okupadu ho servisu, no tenta atu entrevista ho Diretór Rekursu Umanu, maibé rejeita atu entrevista ho média, tanba nia mandatu termina ona, no seidauk renova hikas. Ekipa kobertura, GMN.